Tapi iya ko mancaji imangngi tapimpingi paddoangengnge, ladde laloi ha. Nasaba mage melo itu tai mangamin. Apa de tu gampang kalettunna ko de mupa bettuanna mupallaiseng iyaro. Allahumma ghafir lil muslimina wal muslimat. Makkedani te amin, tatarimai ko. Wal mu'minina wal mu'minat. Amin, tatarimai ko. Makanya, iyo ko, jadi itu wasa. Tapi mega to mak mujago. Nalabami japa, nasa amin, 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 amin. Amin, amin, amin. Parellu memang tu yatoro iyaro. Apa iyaro imangnge de metto gaga assikolanna. Kebiasaanni. Bettuangenna marepa'mi mabbere jama, makanja'ni bacana, naitani masyarakat makkeda tau makanja akhlakna, iyanatu muakka. De napada massere, de nawedding mancaji imang te ko de'ga sertifikatna. Namo pakkatobbae, de to nawedding menre makkatobba ko de'ga sertifikatna. De to nawedding bangun masigi narekko de'ga sertifikatna. Inatu ampai kampong paling mega masigi na Indonesia, Pak. Paling mega. De metto kecoa tu masigi na Indonesia. Iya, massere de, pada mi pacara me de na barani. Kemudian tidak boleh seperti ini kalau di Mesir. Nasero makkeda negara selleng. Idi ku Indonesia, idi meni bawa lah itu, tu aga lalang na to macam. Puraewe hampir sama dengan malaikat yang ada di sepertiga Al-Quran. Jadi itu ampai makkeda Nabitta, ko mubacai cisa surah Al-Ikhlas, itu sama dengan sepertiga Al-Quran. Jadi dibaca yang ketellu, maka itu sama dengan mengkhatamkan Al-Quran 30 juz. Sitongenna, de nawedding dipahami sederhana. Makkeda berarti namo de dipatamma Quran, tidak. Tapi karena keistimewaanna iya suraewe, dia memiliki kedudukan khusus. Nah, ini masalah ayat, sibawa masalah surah. Tapi iya ko masalah wettu, engka to napattentu Puang Allah Ta'ala. Mappammulai lalenna sitaungnge engka enneng esso. Dalam satu pekan engka ciddi esso, Sayyidul Ayyam. Itu besok hari Jumat. Kemudian dari waktu yang 24 jam engka to, wabil ashari hum yastaghfirun, di waktu sahara. Kemudian di waktu petang, di waktu pagi, kemudian di waktu seperdua malam, sepertiga malam. Jadi engka memang tu waktu-waktu istimewa. Jadi aja tapahami makkeda pada-pada maneng tu waktu berjalan. De. Surah dengan ayat juga demikian. Makanya engka tu tau, Pak, namiliki khusus. Jadi nasappa iro surah-surah di dalam Al-Quran yang memiliki kedudukan khusus. Nasaba iya acara takziah, engka siddi surah fi lalenna Qurangnge, jangan sampai kita tinggalkan, yaitu Suratul Mulk. Tabaraka. Walaupun surah Yasin memiliki kemuliaan, tapi itu tidak dimiliki ketika ibaca surah Yasin, dena pada narekko Suratul Mulk. Nasaba iya surah Yasin sebenarnya ko ibacai itu untuk ko tau sakarat itu bisa dimudahkan. Yang kedua, narekko tau melo malai tolak bala. Nasaba engka riwayat rampe makkeda nigi-nigi baca surah Yasin engka ciceng, 70 abala meloe napaturung Puang Allah Ta'ala pada keesokan harinya itu diangkat. Apa iya tu makkaengi abalae mega rupanna. Jadi tasakkamai makkeda musibah itu kalau tidak ditetapkan mesti turun, tidak. Engka musibah nakka Puang Allah Ta'ala naparewa. Dalam hadis qudsi makkeda Puang Allah Ta'ala, "Inni ahammu bi azabi falamma ra'aital umural masajid wa julasa'il Qur'an wa wildanil Islam." Puang Allah Ta'ala rappi iya, ku lalenna hadis qudsi. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Inni ahammu bi azabi." Meloka panoi paccallangnge ko siddi kampong. Pura upattentui meloka paturungi siddi abala ri siddi kampong. Falamma ra'aital umural masajid, naiyakia ugettengngi ero abalae, de najaji upaturung, nasaba engkai atakku rosi masigi. Wa julasa'il Qur'an, engka mopi tauwe tudang baca Akorangnge. Wa wildanil Islam, anana biccu'e engka mopi makkasiwiang lao ria. Anak-anak kecil, padonna anakta yang masih kecil membaca Al-Quran, mampu menghafal beberapa surah, itu menarik bala. Itu aja hadis qudsi. Puang Allah Ta'ala langsung podang itu tanpa melalui perantara. Jadi, sitongenna upasangi, ini yang sebenarnya harus kita pahami, termasuk membaca surah Yasin itu menolak bala. Bahkan ada sesudah Jumat itu, Suratul Fatihah, Al-Ikhlas, Al-Falaq, An-Nas, Ayat Kursi, dan Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis samai wa huwas samiul alim. Masing-masing tujuh kali sesudah sholat Jumat. Itu satu minggu dijaga itu kampung. Itu hadis. Makanya biasa ko engka gaga natana te, napole pakkajajae, suruh amalkan itu. Karena itu adalah pagar. Bettuangenna iyatu pattola abala selama satu minggu. Allah menjanjikan, Rasulullah mengatakan tidak akan kena musibah di tempat itu selama satu pekan ke depan. Makanya gurutta Profesor Doktor Fachri Wajadi itu selalu menyampaikan, makanya di Mangkoso itu kalau selesai sholat Jumat itu dibaca. Saya nggak tahu hari apakah masih dilanggengkan atau bagaimana. Dan itu hadis. Cuma kadang ini ko purani mabbere selleng ko Jumat, langsung lari madde. Makkedami pakkatobae barakallahu, nappa luppe tama. Purana mabbere selleng imangnge, luppe na massu. Kita kurang doa. Sebenarnya agak, iya tigi tau linoe, Pak, dua mi sitongenna tugasta. Berusaha, siba millau doang. Selain itu ndak ada. Coba deh. Magi na mega tau malasa ulu gangka iya essoewe, mega tau stres, karena urusanna Puang Allah Ta'ala mena urus. Urusanna tau linoe kan cuma dua, berdoa dan berusaha. Engka tau pale yolo usaha nappa millau doang. Engka to tau millau doang iyo nappa berusaha. Kan makkiro. Tapi kalau ulama itu tidak berusaha, istikharah jolo nappa berusaha. Kan istikharah itu termasuk doa. Istikharah itu termasuk petunjuk. Makanya ulama kita mengatakan, ya ko engka gaga melo mujama, istikharah dulu. Ya ko makanja, inappa ko jokka. Iyanatu nakkada, pajaji memang inappa ko jokka. Dari situ istilahnya sebenarnya. Cuma ero tomatoatta riolo napodangi, makkada, patarala memang inappa mubalu. Kan sebenarnya aja molli ko de natarala. Sebenarnya itu kalimat dipakai karena istikharah. Yo, widi makkada, kakapa bacana ro, de gaga, cukup istikharah. Kalau sudah ada petunjuk, jalan. Bettuanna anu selesai memang iya tu mujama, tinggal ko harus lalui. Ayo, widi macucu pede mi. Bettuanna ko baruntungi salama, ya ko de, de, sabara si. Padahal kita tidak pakai istikharah. Dan Allah memang minta kepada kita, segala sesuatu yang kau kerjakan, sandarkan kepada Allah. Kan begitu. Makanya kalimat yang dipakai, "Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib." Jadi kalimat pertama itu, "Wa may yattaqillaha." Berserah diri dulu. Makanya ko engka gaga mepigau, meloki dangka, meloki no galung, istikharakan. Istikharakan. Ya ko de tapake sempajang sunnah istikharah, pakai istikharah bil Quran. Kalau sholat itu kita butuh proses. Aja nakkeda, manu ni anu, de. Ini penting. Makanya dalam agama begitu, Pak. Sebenarnya istilah-istilah ulama kita dulu yang turun-temurun itu benar. Cuma sekarang orang salahkan, nasaba de nadapi, de to napaham. Kalimat itu sebenarnya singkat. Ri lalenna sempajangnge, itai alemu, muattokangi ati untuk jamai sholat berikutnya. Iyanatu maksudna Nabitta, nasalai siddi deceng menuju kepada kebaikan yang lain. Iyako mate ko ri pallawangenna wettue, berarti kau sudah berniat melakukan satu kebaikan. Iyako takko mate ko, narekengi Puang Allah Ta'ala menuju ke sholat. Iyanatu nakkeda gurutta, iyako sempajang teppettu napake tauwe, namukku yase'na onrong tinrona mate, mate syahid toi. Itu sebenarnya. Itu sederhana, Pak. Dan itu hadis. Makanya Hujjatul Islam Imamul Ghazali itu merinci dalam kitab Ihya Ulumuddin. Ulumuddin. Makanya penting sampaikan. Cuma idi salah pahangi. Tau de nengka nagguru kitta, nacolimmi nappa natongangi, de napahang. De nasengngi sempajang teppattu, de nasempajang. Itu kan jadi masalah. Padahal yasengnge sempajang teppattu komiro. Nasaba iyako suju paccappurengngi sempajang loro, naniakengngi nakkeda meloka jamai ko sempajang assara'e matu. Makanya ko takko mate, berarti dia sudah berniat melakukan kebaikan. Makkeda Nabitta, narekko ummakku purani manniat pigau deceng, nacatai Puang Allah Ta'ala. Kan makkiro. Jadi allalengetta pole ko loro lokko assara berarti berjalan menuju kebaikan. Iyana tiasa teppettu. Napasisumpu matteru iyatu, ko suju sempajang mangaribi, naniakangngi alena untuk massempajang isya pada suju terakhir. Iya ko pura massempajang isya, naniakangngi ko runtu sholat subuh. Jadi itu disisambung matteru iyatu. Iyanatu makkeda temmappettui niatna untuk massempajang. Na okkomi tu niat e pokok. Itu sitongenna. Cuma mega mi tau pahami, nasengnge sempajang teppettu, de nasempajang. Cukup mi cica napaccenga nasa selesai. Tania sempajang, asalnya itu appejeppuammi. Nah, ini penting. Jadi sebenarnya itu kaidah sederhana. Nah, kemudian, makanya upasangi, makkeda iya rekko engka salah siddinna keluargata lisu lao ri pammasena Puang Allah Ta'ala, yang paling pokok kita pahami makkeda iya tu tau matewe umuru'na mi sitongenna tu mappettu. Apa iyaro allalengengnge yoloi ruwe ipancaji na watakkalewe. Yoloi. Jadi aja takkeda engkapi watakkale nappa engka ruwe, tidak. Yoloi ipancaji ruwe. Dalam kitab Risalah itu 1000 taung ipancajinna ruwe, nappa ipancaji watakkalewe ku lalenna rahimna indo. Siaga ettana ku lalenna wattanna indoe? 9 bulan 10 hari normalnya sekarang. Bahkan ada yang lebih pendek. Ada juga yang lebih. Tapi sekarang sudah jarang. Yang sekarang itu palingan 9 bulan sampai 9 bulan 20 hari, paling maksimal sekali. Padahal dulu ada ulama kita itu yang sampai 2 tahun dan 8 bulan dikandung. Termasuk Imam Asy-Syafi'i itu 2 tahun 8 uleng ditampung. Makanya tuo isinna tu nappa jaji. Tapi rata-rata ulama kita seperti Imam Malik itu 1 tahun lebih, hampir 2 tahun. Imam Abu Hanifah juga demikian. Ahmad bin Hambal itu juga lama. Ternyata menurut penelitian ulama, narekko engka tau metta itampu, pasti macca iya. Pasti cerdas. Imam Asy-Syafi'i itu dikandung 2 tahun dan 8 bulan. Tapi kecerdasannya Imam Syafi'i, iya ko mabbacai, natutu mi bo siwali. Iya ko tattimpa i bo makko, nalengeng kertasa atau ke natutu i siwali. Apa iya ko nabaca, iya naliweng matanna lao koro siwali, napala to iya tu siwali. Itu kecerdasannya. Makanya otaknya itu cuma men-scan. Jadi nasengngi madosa alena, narekko kaduai nabaca na de napala. Sisengmi nabaca itu napala. Makanya kitab Al-Muwatta Imam Malik itu kurang lebih 900.000 hadis Nabi di dalamnya, itu haserani essona napala. Imam Malik menulis itu tahunan. Mattau-taungeng noki nappa jaji, tapi de napala kitta. Imam Syafi'i hanya 9 hari dia baca, dia hafal. Itu di luar kepala. Itu kecerdasannya Imam Syafi'i. Mega tau makkokana sah Imam Syafi'i ini. Dia tidak paham bagaimana kecerdasannya Imam Syafi'i. Makanya de pagaga runtu tau pada. Istilahnya ko makkokkoe de pagaga. Menghafal 600.000 hadis Nabi itu belum ada. Yang ada menghafal hadis, menghafal Al-Quran itu yang digelar dengan Hadratus Syekh itu cuma Kiai Hasyim Asy'ari yang terkenal. Kalau mau ulama hadis yang di Makkah itu seperti Profesor Doktor Saif Al-Malik, itu juga penghafal hadis, 600.000 hadis Nabi dia hafal. Itu apa, sekarang mega tau mappasala, dega hadis napala. Marengkalinga mi ko HP we, nappa maladde natongangi, napasala maneng tau. Ini jadi masalah sekarang. Sampai ulama penghafal hadis itu yang 600.000 hadis dia hafal dan belajar di Makkah, dia salahkan. masalah de nengka nassikola pesantren. Ini yang jadi masalah sekarang. Apalagi nasaba iya makkokkoe, Pak, magampang ladde tau. Tinggal dia rekam dirinya bicara, dia share ke Facebook, dia share ke mana-mana, itu bisa dilihat oleh orang. Sehingga seakan-akan dia dino, macika ladde. Persoalan di Amerika bisa dilihat dalam detik yang sama. Monrotona tau, Pak, mapparewa mamessa. Pak, tuli melo bandingkangi, padahal lo komi kampung monro. Ini jadi masalah. Monrotona, pattukang batu, protes insinyur. Iya, kita kira makkokkoe. Anak SMA protes pimpinan pondok. Coba lihat. Kenapa? Karena begitu. De gaga batasanna. Na mega apa tau iyaro natongeng. Makanya saya sampaikan sekarang perlu hati-hati. Didik anak-anak kita dengan baik. Apalagi sekarang kondisi negara itu bahaya. Perlu memang hati-hati. Kemudian, jadi saya wasiatkan, makkeda iya ko mate tauwe, umuru'na mitu mappettu. Makanya makkedaki tutup usia. Makkedaki tutup usia. Tapi iyaro tae ko matei, engka tabbuka. Itu kitab catatan amal. Dena tattutup. Jadi tasakami ko makkeda ko mate tau selesai persoalan, tidak. Justru tau matewe tu lette onrongi. Makanya dikatakan perjalanan. Cuma iyaro perjalanannya mallupa-lupa, engka alamna. Dan orang meninggal itu tahu kalau dia sudah meninggal. Naissenni ko mate makkeda, alalengekko ko ka monro, mane dari alam rahim ke alam dunia. Janin yang ada di dalam kandungan itu mendengar keluar. Walaupun ada rahim yang menutupi dan perut, tapi pendengarannya keluar. Makanya ko mangaji deh, ko to matampu na mangaji, dia keraskan suara, itu anak itu bisa tenang. Itu tembus perengkalinganna. Okko lino mulai terbatas. Tama ko alam kubur, itu tembus kembali. Jadi ya ko ke alam kubur tu tembus pakkitanna tello ko lino, tembus tello ko suri monri. Ah, itu jadi masalah. Pokoknya itu nanti asa pacala kubur. Apa aku ni masih sadawe. Makanya itu alam kubur, engka dua alam. Alam kubur sibawa alam barzakh. Kan begitu. Makanya kega ya barzakh, kega kubur. Iya ko kubur, onrona te lemma. Iya ko barzakh, dindinna kuburu'e yang menjadi cermin tembus ke akhirat dan juga tembus ke dunia. Mesti urinci cedde ya, supaya tapahangi. Iyatu ampe ko makkeda ara'e barzakh, yasengnge barzakh, iya ki pabbasa Indonesiai tirai. Bicara ogina sampirang, gitu? Tirai itu sampirang. Makanya ko boleh ke sampirang, biasa malah kikian ditutup antara ruang tamu dengan ruang dalam. Jadi ini kian tipis itu ilawangi supaya dia nak terlalu tembus pakai tello laleng, tapi tidak dia mak banyak ilalang. Itulah yang disebut dengan barzakh, pembatas yang tembus. Makanya alam kubur itu disebut dengan alam barzakh. Apa iya tau matewe naita pa tembus lokko lino, tembus to lokko suri monri. Makanya makkeda itu Nabitta, engka tau mate terri ri lalenna kuburu'na, nasaba masumpa pappeneddinna, bersedih karena anak-anaknya di dunia tidak sholat. Apa tembus tu pakkitanna? Iyana tu ampai Nabitta nabi sallangi tau matewe. Ora ko kubur, "Assalamu alaika ya ahlal kubur." Makkeda Umar, apa iyana tu Umar, sahabatna Nabitta, akkalenna beragama dengan akal. Iya tu situ Umar kalbunya. Iyana tu ampai maderri sisala tu batena. Millau doangi Umar maladde saddanna. Panasedde, iya ko maladdei bateku millau doang. Nangka na istilahnya namo setangnge lari to. Uladde'i. Nappani, iya ko uladde'i makkoro manessai. Nangkalingai do cilikku, yakinga. Tapi makkedai Abu Bakar, iya ko iya de uladde. Apa namo mabbici manangkalinga to Puang Allah Ta'ala na de na mataru. Namotto atikku mi nangkalinga to. Tapi iyaro Nabitta, iyaro napacucu dua. Napodammi Abu Bakar, makkedai ko Abu Bakar, nasaba de nangkalinga te saddamu, benre-enre cedde ko milonokko. Iko Umar maraja ladde gare saddamu dari tassela te panono cedde. Iyanaro makanja, iyanatu nakkeda Nabitta, "Khairul umuri awsatuha," sikanja-kanjana agaga lao tengnga. De'na iya kagora-gora, de' to na iya madodo ladde. Iyanatu ampai, iyanatu naola imang itu. Engka to tu imang millau doa, de' niangkalinga. Engka to imang, wah, tasselengi ko nape, Allahumma ya Allahumma. Aga nasi melo naseng. Itu makiro. Iya, yola itu tengngana. Apa makkedani Nabitta, "Khairul umuri awsatuha," sikanja-kanjana agaga iya lao tengnga. Jadi bettuanna nangkalinga, tena de' namalinga, iyanaro makanja. Aja tosi na de' nangkalingai tauwe, engka to tu tau de' nangkalingai, engka to tau millau doang. Cappani manessa, mau, mau, mau. Ah, begitu muasa. Engka lalo magrami, Fatihah, woi. De' nakkuaro, iya kecuali doa sendiri, idi mani bawang. Aja to gaga tau memang kalinga, de' to gaga tau memang amingkang, idi mani, namotto atitta mani tapake. Tapi iya ko mancaji imangi, tapimpingi paddoangengnge, ladde selalu ya. Nasaba magi melo itu tai mangami. Apa de' tu gampang kalettunna ko de' mupa bettuanna mupallaiseng iyaro. Allahumma ghafir lil muslimina wal muslimat. Makkedani te amin, tatarimai Puang. Wal mu'minina wal mu'minat. Amin, tatarimai Puang. Makanya, iyo, begitu wasa. Tapi mega to mak mujago. Nalabami japa, nasa, amin, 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 amin. Amin, amin, amin. Parellu memang tu yatoro iyaro. Apa iyaro imangnge de' metto gaga assikolanna. Kebiasaanni. Bettuangenna marepa'mi mabbere jama, makanja'ni bacana, naitani masyarakat makkeda tau makanja akhlakna, iyanatu muakka. De' napada massere, de' nawedding mancaji imang te ko de'ga sertifikatna. Namo pakkatobbae, de' to nawedding menre makkatobba ko de'ga sertifikatna. De' to nawedding bangun masigi narekko de'ga sertifikatna. Iyanatu ampai kampong paling mega masigi na Indonesia, Pak. Paling mega. De' metto kecoa mega tu masigi na Indonesia. Iya, massere de', padahal bicara mai de' nabarani. Kemudian tidak boleh seperti ini kalau di Mesir. Nasero makkeda negara selleng. Idi ku Indonesia, idi mani bawa lah itu, tu aga lalang na to maccarama. Onro bebasna Indonesia menjalankan agama. Namo masigi kalalo tau iya nabangun bola, bangun tu musala. Tapi makkeda gurutta Kali Sidenreng, muasa keje ko mega masigi ko kampong itu, tasiddi kampong makanja tappa na te malamma mi atu. Ko mega masigi na, Pak, de' mi atu nulle malaleng elo mabbere jama nampai bangun masigi. Gurutta Kali Sidenreng jadi. Jadi aja mo akkeda nasa ko mega masigi makanja di de', belum tentu to. Pak, mega to tu tau bangun masigi, mappangewammi pello bangun masigi. Sisalami. Iya masigi make tu de' nawedding sitongenna ipatterru. Ko engka pegawai sara mappangewang naseng to massutu ti tolo bangun masigi itu tidak boleh sebenarnya. Masigi makkona tu nasuro bongkara Nabitta. Nasaba makke Nabitta ko matterru mubangun iya tu sisalai matterru. Ena ko tau sisala tu de' nitarima sempajang. Iyana tu ampai natteangi Nabitta ko engka tau sisala aja naliwengi siddi wettu sempajang. Iya ko to sisala nadapi tellungesso aja lalo baliwengi, apa makasolani tu namo tu sempajammu nasolangi maneng to. Wedding mui sisala duangesso na. Iya tellungesso tollo na melo addampeng, ko to sala to melo addampeng, iya ko sala itu addampeng ini. Makanya itu ko agamai dua mi prinsip. Makkedai wa afina anin nas, addampengengngi tauwe. Ka dua tu. Iya ko salai, addampengengngi. Iya ko sala ko, ilo addampeng. Coba. Iya na gaga, Pak, ko napake te, iya mi dalele. Iya napake te, jadi na sisala te. Makkeda nasalai je, cucu dia ko tau sala, addampengi. Iya ku idi sala, ilo addampengi, selesai. Nah, makanya dia na napake bantu te kiro napake. Iyo yaseng, wah, macigeng to tania bangsa naku. Nah, iya tu. Alena salah, suruh melo dampeng. Ah, ini jadi masalah. Apa iya ko agamae makkedani addampengengngi tau salae. Nah, de nakkeda suroi melo dampeng, de. Iya ko salah, de taddampeng. Kada, oh, salah iro, addampeng. Makkeda iya, iya salah, loki melo dampeng. Selesai itu apa? Iyo pini nasang tania bangsa naku yaseng kana iya, iya nanti asibellisi. Pai suro sujud ko Nabi Adam de namelo, naseng polokko api pancaji Nabi Adam polokko bitana yaseng kana iya de melo. Jadi namelo. Iya nengka tau makkeda yaseng kana iya, ibellisi, na itu anggota nasisa na itu. Tapi de to gaga kodi. De to je gaga si salah-salah kan. Oh my God. Jadi, iya tu, pokoknya tu monro, Pak. Nah, iya tu, na tu kami matto tu, aserani matto na ni bellisi tu. Asera anak na bellisi, dua anak kana ci diampuna. Iya, anak maconi bellisi, okko mati tu, Pak, dari jamaah na bawa, pas sempajang. Saya pernah baca kitabnya itu. Makkeda nati lokko pabbere jamae, nati lokko tau mapparentae, nati lokko tau sellebinengengnge, nati lokko tau mabbali bolae, nati lokko padakkangnge, pattimbang-timbang. Iyatu pattimbang-timbang ko de namakaja timbanganna kami to na ne bellisi ko betul mabbici. Kan? Tapi anak macoana tu ku masigi na bawa. Nengka tau purapi kama te naluppa tama purana mabbere selleng ni maluppa na masuk na maconi bellisi. Iya. De name monro ko masigi. Makalele pappinadina ko monro ilaleng. Iya. Jadi kami mati itu. Mabbali bola engka to. To sellebineng engka to. Makanya namanya itu ko to sellebineng Dasin siba Dasima. Anakna itu bellisi itu. Ad-Dasin, makanya itu biasa teh Ad-Dasin. Itu pappangewang itu sellebineng. Dari masalah cedde, jadi mi paja mappangewang. Cedde-cedde coddo, Ad-Dasin itu. Ina tu nakkeda Nabi te, ko meko tama kamar, abbere selleng ko supaya de naganggu ko. Ada memang di situ. Ina tona tu nasabari na dena namacantik kita te makkunrai. Padahal wettunna sicantik, wah, maka cantik, sisenna pura mabbaine paja. Maka iya tu ujingnge tu ganggu. Ad-Dasin. Misalnya. Jadi kami matotu, tau mattimbang-timbangi, tau mapparenta engka to. Itu ampe ko engka tau mapparenta na maborro-borro maka, kami tu na ne bellisi ko tu. Jadi kami mato. Jadi makanya, apalagi ko nappunnai ni tellu. Matanre toni kedudukanna, maega toni dina, matanre toni jabatanna, hai, maderri titti laleng itu nola. Nah, itu. Jadi makanya itu. Jadi engka memang itu. Makanya perlu hati-hati. Dan kemudian, makkeda kaunna, de natattutu, Bu, catatan amalna tau matewe. Innama tuwaffauna ujurahum yaumal qiyamah. Jadi, iya pada tattutu itu kitab catatan amal ko kama ini. Selama dunia belum kiamat itu tidak akan tutup. Iyanatu nakkeda Nabitta, maupai tau masigae mate. Maupai tau masigae mate, apa nasaba engka wija-wijanna, engka keluargana millau doang. Engka amalanna natarima mopa matteru, tapi dosana sudah berhenti. Engka tau jaming alena, Pak, de namadosa ko tuo mopi. Dena gaga to? Dega, nengka tau makkeda, "Dega dosaku, nappa nabelle-belle." Tetta iya engka. Apa makkeda metti Nabitta, "Kullu banu Adam khatta'un." Tungke-tungke anappona Nabi Adam engka dosana. "Wa khairu at-ta'ibin," sebaik-baik orang yang berdosa adalah orang yang bertaubat kepada Allah. Jadi makanya de gaga tau de dosana, apa nengka tau makkeda de nengka wabbelle, nappa nabelle-belle. Engka mi tau pabbelle tongeng. Engka to tau belle mi patuo. Bettuanna de ga nasaro ko de nabbelle. Iya tu mega tu. De na memang barakka pole tu, iya nanre anakta, icai podang ada tu. Makkeda massikola pesantren je magi na betta, engka mi to masalah, maderri pole abbelle tu. Ko mani bainewe tu, de to memang makalinga baja, tuli lao mappangajian, tapi tuli majai kedona, ko maneng itu. Anrewe taneng-tanengnge de dipassu sekka, na makkasolang to tu, pertama itu lettu keluarga. Iyana de namapaccing memang, Pak, marasa. Assele korupsi tetap masessa. Apa yo ko lino lolongang memang di bonusna. Iya ko sori monri engka. Makkedai Nabitta, sininna anu harangnge api naraka ko paccing. Iya. Jadi, parellu metoki, kecuali to bakang, ena tu ampai pertama tu pakai salama, makai jalan. Takola iyaro. Allahumma maghfiratuka awsi'a min zunubi wa rahmatuka arja indi min amali. Maponco miro. Allahumma maghfiratuka awsi'a min zunubi. E Puang, pammaseta lebbi matanre naiya dosaku. Wa rahmatuka arja indi min amali. Pammaseta mi Puang, maladde uharapkan di lalenna pakkasiwiakku. Tapalai. Iya ko de tapalai, Sayyidul Istighfar tapala. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu, a'udzu bika min syarri ma sana'tu. Abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u laka bi dzanbi faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Iya napaddoangengnge paterri ibellisi gangka boro matanna naseng Nabitta. Iblis itu menangis sampai matanya bengkak. Nasaba degaga baca laipaturung ri lainnae iya baca paturung umma'na Nabitta. Umma maddiolo 24 nabi nennia suroi monrinna Nabitta ro, yolona Nabitta, degaga yalengi. Umma'na tomi Nabitta yalengi. Nappa najamingi Puang Allah Ta'ala makkeda nigi-nigi umma'na Muhammad baca kacica ko wenni namate iyatu wenni iya jamingi suruga. Iya jaminanna. Iya ko nabaca ko sui cica namate iyatu sui iya jaminanna. Isa suruga. Nako Puang Allah Ta'ala jamingi de nagaga jamina pada-pada. Jadi tabaca iyaro, tapala, Sayyidul Istighfar. Tapi de tu gaga istighfarna. Tapi makkedai pangulunna istighfar. Okko mana HP beta sappa matu. Rewe pi toki takati okko Google makkeda Sayyidul Istighfar, tappa engka tu menre. Iya, jadi Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu, a'udzu bika min syarri ma sana'tu, abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u laka bi dzanbi faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Siesso mi tapala ko meki mattung-mattungangi maka lampe lo India tapala apalagi ko iya namaka mi konco. Iya. Konco. Tahapal itu. Itu Sayyidul Istighfar. Dan itulah yang membuat iblis menangis. Nassabari naboro matanna, magi naterri, nasa deje gaga, na degaga, na sia-sia tu akkare suku siesso. Iyaro nanawane ibellisi. Na iya ko lao solangi ya umma'na Muhammad mappammulai ele, lao solangi takko nabacai ko rewengngi. Degaga. Sapuri pala ka iya. Batena. Konro tanrena pakkamasena Puang Allah Ta'ala ko idi. Jadi ampai makkaraka patau kunru tongang iko de tasalama. Maka gampang lala natarong. Engka lala wettunna Nabitta pole joko-joko ko neraka. Pa wettunna tu Nabitta ipammeraja. Ipacenni-cenni ko neraka. Ita mana niga tau sessa, niga tau tama ranaka, maka paccallang ko neraka, niga kalompo tau tama ranaka, siaga ettana tau ipatama ko neraka, pura ipacenni-cenni Nabitta. Massi nyawana Nabitta massuro, massunyukko koni pintunna neraka ro massu, nagiling tanai neraka, natanai neraka, he neraka. Rajinna paccallang ku ilaleng. Meloka tanaiko, engkaga wedding nabaca ummakku na de natama. Coba, Nabitta. Engkaga wedding nabaca ummakku, nasaba poleni Nabitta jokka. Naite makkeda panjena tu nakkeda Nabitta. Paccallanna naraka, kaminang madodongnge, kaminang malemmae, wajujunna aju awara, sapatunna sapatu awara, palona palo awara. Iyanaro paccalla kaminang maringeng. Awara na sapatu, awara na baju-baju, awara na palo. Iyanaro paccalla kaminang maringeng. De naga cauringeng iyaro. Massu Nabitta, masara nyawana, nappa giling tanai naraka, makkeda engkaga wedding nabaca ummakku na de natama. Nappa makkeda naraka, engka Muhammad? Engka, iya ko nabacai ummakmu Muhammad, akkatellu, lau tutui pintukku na de natama. Iyanatu nappagurungengngi Nabitta. Iyanatu nakkeda Nabitta baca lalo. Iya ko de' nakkatellu, kapitu. Iya ko iya apa lebih baik, lebih banyak membaca tujuh kali. Iya ko mangaribi siba subuh baca kapitu. Iya ko issa siba loro assara, baca katellu. Paddua memang mo haddese'na. Jadi, Nabi tapi maponco'mi, makkeda bammi, "Allahumma ajirni minan nar." Jadi ro, dia naga cau ponco'mi. Jadi namo pada ta apala ya, tau malam matongangi. Itu, "Allahumma ajirni minan nar." Iyanatu ampai imangnge nabaca iyatu, tapi makkedami tu ko imangnge, "Allahumma ajirna minan nar." Apa napatujui makmunna. Iya ko de' tapala idi tatolibani imangnge. Iya nakkedani imangnge, "Allahumma ajirna minan nar," nakkedani, "Amin." Tatarima ko. Iya ko de' tulle baca amin, nakatellu tatajapani nagenna, nakatellu nabaca napaki makkeda amin. Selesai. Na iya mopa ani de' tulle paui na makunru tongengi. Gitu. Jadi ko mi monro he. Lopona iya gagae. Iya na nakkeda Nabitta nigi-nigi baca katellu atau kapitu, naraka tutui pintunna na de' natama. Elomona. Perlu mi matiga apa bettuanna itu, "Allahumma ajirni minan nar." Eko tapabelaika pole ri naraka. Naraka tutui pintunna. Atika ki salah teppu kamai. Makkeda kamaki, "Allahumma dakhilni minan nar." Memang tu pada. Iya ko makkedaki, "Allahumma ajirni," eko tapabelaika. Iya ko makkedaki, "Allahumma dakhilni," eko tapatamaka. Makanya susah. Jaga-jaga ini. Salah pau kamai, ha. Jadi, itu. Makanya, ini doa yang paling sederhana. Makanya di apa, mereka di kong kata makan mana, aja na susah. Ya, iko ya apa yang penting massempajang. Apa degaga, tapi yang kurang, yo ko massempajang muki. Makanya kata na percaya mu makkeda nabitta, nabikku, sempajang laloki. Ya muro bawang. Iya tajamani sempajang, iya sakka, iya pak tau sogi, mina kena sakka, tau kasi-asi de negara. Wong katau 500 mi sabbu gajinna na gallung pulang aja na tena mawe sakka tadi to gaga. Iya, tapi iya sempajang de gaga biasa. Masih de kerjakan. Mau maga rajin apa? Iya, be ko de matu de no masih maga de jama. Ko de tu le pananungan yo koro foto na bola tajam. Yang penting tajam. Cuma memang engka haddesa, "La salata fi janibil masjid illa fil masjid." Engka napahami la salata, degaga sempajang nappunna, berarti de nessa. Engka to makkeda la salata, de nasukku. Jadi makkeda ko tau mabbali bola siba masigi e, de nasukku sempajanna ko de nako masigi e. Engka to makkeda de meto nessa ko de nako masigi e. Iyanatu ampai dua pendapat. Apa la salata natafsirkan makkeda degaga sempajang nessa. Engka to makkeda la salata, makkeda dena sukku sempajanna tau okkoe si sampinna masigi e, ko dena ko masigi e. Na ukuranna iya riangkalinga te, Pak? Ukuranna, tapi iyaro ukurangnge riolo tania ukuran mi, tania. Tania ukuran menara. Tapi iya ko lebih laleng, Bang, menurut riwayat biasa ubaca, 3 kilo nalawi ko, Bang. Iya ko bilang, Bang, 3 kilo. Jaraknya itu nangkalinga mopa tauwe, magai. Makura bola, namausu angingnge, nappa padang pasir. Makanya ko to ko bulu e gora, nangkalinga tu tayawa. Pada maka bela, makkuitu. Jadi sitongenna iya tu ampai ko bilang waktu 3 kilo nalawi. Iyana tu ampai Turki, pura passu fatwa Majelis Ulama Turki makkeda harangi battauwe pake mi. Biasa napassu tu fatwa. Saya pernah baca itu fatwanya, tidak boleh azan menggunakan mic. Iya ko bagi aja nupake mi. Aja nupake. Apa iya ko nangkalinga te ko bako madosa itu. Iya pokoknya mupake mi na de to nangkalinga kan itu nama dosa. Jadi makkali olo de natama ranaka te mupatama si ranaka pa umparingkalingaiwi. Makkiro. Itu. Nala to kalengnge tapi manrasai. 5, 7 tahun nih, kalau ndak salah itu 7 tahun, hampir 10 tahun berlaku. Mega tau de nisseng bangnge. Maega. Sehingga fatwa itu dicabut, kembali diterapkan. Iyanaro makkunrai manrasa ro, dena nissengi makkeda tamani je wettu. Iyanaro ampai na berlakukan pemeng. Turki itu pernah melarang orang azan menggunakan mic. Iyaro alasanna makkeda ulama Turki, megani tu tau tama ranaka ko makkoi. Apa iya nangkalingai bangnge na de nalo, isa naraka itu. Jamanung paringkalingai, pabawano, pappada mani ko Juma iya tu. De napake mi okko yolona mimbara e, bapakko mani ro. Jadi, de nangkalingai te, de namadosa. Cocok mato kui timbang pole kui ro, tapi mega tau de nasapaka. Iyanatu ampai bongka aturan. Mesti rissengi alasanna makkeda, oh, makkui pai natarappa makko. Iyana mega tau makko apa nangkalinga bami nappa de nawedding. Iyanatu mega tau mappangewa. Sebab de napahangi apa ke passabarenna. Namu agama itu mesti itu ipaham passabarenna. Mesti paham. Magi nengka tau panrita makkeda wajib iye, engka to makkeda de, makerroi. Nah, iyanatu ko maneng itu. Iyo, idi maderri makkeda de nawedding, magi de nawedding, pokokna de nawedding. Nah, selesai persoalan. Iyanatu tau maderri makkeda itu de, tidak paham. Sebab apa ngewang? Iya naji ro biasa waktu ku bunga makkur ku gurutta. Ka, ais. Iya naji ulama e pappangewangi. Mata na to rewa bana lokko nabitta, aga napau nabitta. Iya na ripake. Sisenna mabbaca, mabbaca matterue, nabitta metto je pe sisala batena mappau. Bettuanna de napa sisala memettui, siddi pakkutana ina. Tellu jawabang. Beda-beda. Pada niaro tau makkutana, tau pole bulu e, engkara pole bulu e, tau matoa. Lo tanai nabitta. Makkeda ko pura majjenne ukarawai kamaluakku, de naga, de napakeangi palapi, umelo massempajang. Majjenne gapai mamakai nabitta aja na sempajang manno. Apa iya tu mukarawai pada-pada mi tu anggota badanmu leang, bettuanna pada mi adu cili mutu ko mukarawai itu ga bedana. Iyaro de 29 esso na menurut ilmu mustalah hadis, biasa ruka-uka ko kita hadis. 29 essona engka kallolo tellu sitinro-tinro lokko Nabitta makkutana, okki pelataranna masigi Nabitta tudang na makkutana, "Ya Rasulullah, iya ko puraka majjenne ukarawai kamaluakku tanpa pelapis umelo massempajang majjenne gape?" Makke Nabitta, "Jenne manekko." Pekkoni. Pada-pada pakkutanana nalai jawabanna. Iyaro nappamulangi makkedai Nabitta, "Aja na muajjenne, assempajang manno." Makkedai iya tellue makkutana, makkedai Nabitta, "Ajjenne manekko?" Ah, iyanatu na berbeda ulama. Engka ulama makkeda, "Oh, iyaro hadde pammulangi, la itu dia makkeda istilahnya nassi mansukh." Karena ini hadis belakangan keluar yang disuruh berwudu. Iyaro tau matoae, 29 essona ro purana ipodangngi ero tau matoae, nappa engka kallolo lo makkutana, berarti ero haddesa yolo isussu. Iya undang-undang makkeda di amandemen. Iyanatu nakkeda, dena naberlaku ero haddesa makkeda dena marigaga. Tapi makkeda Imam Malik, jolo-jolo. Iya kene makkeda Nabitta dena naberlaku iyaro yoloe, pada massiara kuburue, makkeda Nabitta pura ko watte biasa makkoko upalaba no peama. Assiarano, ipahang. Tapi de nakkeda Nabitta, dena naberlaku iyaro yoloe, nanappa moro naponna Nabitta, napasti ningerrang. Demi tu napada-pada berlaku ero gaga ite gare niga tau makkutana. Iyanaro nakaji naso tau matoa makkutana pole bulu e naso, dena marigaga ko tau matoa. Pai ko tau matoa karawai kamaluanna tu dijaji mata itu nakakkangi. Iya mi ko kallolo tu engka syahwatna. Sehingga makkeda Imam Malik, oh iya mi narusak jenne ko engka syahwat. Kita ni sisalani tu pada-pada hadis. Tapi de gaga tau wedding lo tanai Nabitta ro makkeda magi tapalabai, magi tatteangngi, de nengka, de tona na cocok itanai Nabitta. Apa haddesa mani naita tauwe. Jaji malani kesimpulan makkeda, oh, ternyata biasa niatteang, kallolomi, engkami syahwatna. Pai ko kallolo karawi pasti engka makalelleang, iyo ko tau matoa tu mata nia tu kapang nakakkang de marigaga. Itu? Tapi Imam Syafi'i hati-hati nasai de. Jolo gare, iyaro tau matoae ciddimi, tau pole to pabulue. Naitu tau matoae malasala engka kekuranganna, ko de namataru-taru patakkalupangi. Aja kamma makkeda Nabitta marigaga, nakkeda de namarigaga. Iyanatu nakkeda Imam Syafi'i aja pake tu. Iya tal kallolo tallu e matedde haddese'na, iyana riaseng mentarjih hadis. Mana yang paling kuat? Makitu. Iyaro ko tau de na anu, tapi makkeda magi je na mega ladde pendapat na ciddimi haddese. Itu. Ko tau de na pahangi. Makko itu sitongenna, okko agamae, Pak. Pada itu sempajangnge, engka namatanre Nabitta nakka limanna, silempui dodong cilinna, nangka metto perhatikan ero naseng. Ina mangoloppi he Baitullah pala limanna Nabitta, jana molo banre. Engka to naseng iyaro jari-jarina Nabitta rengka-rengka cedde, engka to makkeda ina nampa-nampa iha. Engka to makkeda maddaka i Nabitta mariase, engka to makkeda ina kuita i Nabitta maddaka ina munri banre ina taro limanna. Nagettangi ha atau nallo abio cedde, engka to makkeda ina mallempu memang ya limanna de naddaka. Ina tu nasaba mega metto rupanna napigau Nabitta. Biasa napallempu bali limanna, biasa to mariase-riase. Engka natadia lasa, nasa iya ko macakke, iya se-ase. Iya ko piorona Ka'bah, mallempu bawang limanna, itu dia. Iya natu namaddupa-dupa, makkedaki, parewa lokko Nabitta, iko je cara merewa na hadis mana? Iya na mega tau, Pak, makkeda kembali kepada Al-Quran dan hadis. Nappa kada, tidak usah pakai ulama. Nappa kekuranganna pakai Bukhari Muslim. Nah, iya Bukhari Muslim ulama. Kita nih kan. Ya, kok ini mega tau terkecoh. Kemudian, makanya upasangi siaga bijanna almarhum. Apa? Siaga makkunrai? Alhamdulillah. Engka tu hadisna Nabitta. Siapa yang meninggalkan dua atau tiga anak perempuan ahli ibadah, ibu bapaknya tidak disentuh api neraka. Jaminan ini. Anak makkunrai ini tu napau hadis. Ini anak oroane. Iya, miko anak oroane sabaraki. Iya. Dan itu dijamin oleh Rasulullah. Siapa yang meninggalkan dua atau tiga anak perempuan yang ahli ibadah, ibu bapaknya tidak disentuh api neraka. Iya. Jadi, makkeda anak oroane mi Ustaz, sabaraki. Tapatuttu paddissengemmu, tapi sininna wija-wija mabbere maneng tu syafaat. Semua. Anak laki-laki, anak perempuan memberi maneng syafaat. Syafaat pahala. Ya, ko massempajangi anakta lolongengi appalang. Engka bonus asenna. Itulah syafaat dalam agama. Ina tu ampai makkeda tomatoa riolo pede mega itu wija, pede maupaki mega dalle. Istilahnya rezeki di situ bukan rezeki dunia, tapi dalle akhirat. Pak, iya ko eppa anakmu massempajang, eppa tu appala sempajang loro mulolong masiesso. Appalanna, appalanna, tapakanyaki tolinna. Appalanna sempajang ini lolong, tania syariat sholat. Pokoknya mega to salah paham. Naseng, wah, namuji be anakni massempajang, katone lolong aja mana be massempajang. De nakko makkedani appalanna, de nakkeda syariatna. Pada mitu appalang umrah, engka tu tau lo umrah, de nalo umrah, nalolong pahala umrah kega. Massempajangngi sempajang sunna patanrakai lo nasara. Massempajang sunna 12 rakanna. Itu lolongeng pahala umrah, tapi de nalo umrah, tapi lolongeng pahala. Tania syariat umrah nalolongeng. Tapahang ya? Anak e ko massempajangngi, ambo indona lolongeng pahala. Namanya syafaat pahala. Cuma engka tau panrita ciddi, Ahmad bin Hambal. Makkeda iya ko engka tau de napura yakikai, de nalolongeng iya. Ah, ini jadi masalah. Makkeda iya nengka anak-anak de niakikai, de itu nalolongeng itu. Nasaba iya tu tau e ko jaji tergadai, sehingga tergadai kan makkatenni. Maka lepaskan gadaiannya dengan akikah. Ina tu nakkeda nengka tau mate de napura akikai, akikai. Iya nang apa lama. Iyana tu ampai gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle almarhum al-Ghafurlah narampe makkeda, iya ko engka tau mate na de napura akikai, akikai. Iya ko tau mate akikai makkedami mattampu. De nakkeda akikai makkedami attampu. Iyana tu dasarna nengka mattampu bicara ogi. Iya ko tasarra ko hadis de tu gaga dasarna itu makkeda mattampu de gaga. Makanya namo maccanni kisah ko kita hadis de gaga. Iyaniro naterjemahkan guru kita kada iyaro attampungengnge sitongenna pengganti akikah. Tapi iyaro akikah ko tau mate yakikai tania syariat akikah, tapi sedekah akikah senna. Pada ko tau mate yakkarobang, namanya sedekah kurban, bukan syariat kurban. Tapahami? Apa iya tu syariat nakikae, Ambo'e hakikai anakna, tania nenena hakikai abbona. Pak, mega tau tu tau pura dipabbaine nabawa si anakna rewe lao bolana, apa nenena hakikai. Ambo kunru tu iya tu. Itu. Aja, engka to pa masagena tahakikai anakta. Aja natanya ke dapina pitung esso, nenena isuro de. Makkedani Nabitta, akika anakmu, de nakkeda akika appung. Jadi aja na nenena, aja idi abbona, pa idi tu memmalai sarona matu. Na makkatenniwi, idi paleppa yakkatenniangenna, idi papolei. Makanya setiap bayi yang lahir itu tergadai, maka lepaskan gadaiannya dengan akikah. Bettuangenna iya tu anak jaji makkatenni, papolei iyaro akkatenniangenna dengan akikahnya. Niga suro? Ambo'na, supaya alena lolongengngi syafaat pahalana. Makkiro. Jaji aja talengngi nenena, makkedana deji gaji, na pitung esso na deji na marigaga, pada pili 14. Iya nadapi 14 na de mopa gaga, pada pili 21 essona. Iya nadapi 21 essona de mopa gaga masagena, tajeng ni kenro-kenro mekka masagena. Namo lari pi tahakekaiwi, manyamattoni atu nanre di bembe'na. Iya. Ko nappa engka masagena, na makkedami Nabitta, di mana pun engkau mampu. Makkiro. Jaji pitung esso, 14 essona, 21 essona. Iyanatu sunnah akikah. Tellue wettu. Degaga tu makkeda aserana, engka to makkeda mappaggenna essi 10-na, sanrona mi makkeda, tania Nabitta. Tapahang ya? Iko tau memang hakeka tajengngi ro pitung esso, pitung esso jajinna. Iko de tasempa, tambai pitung esso. Iko de mopa tasempa, tambai pitung esso. Magi na pitu maneng, Pak. Itu kelipatan. Pitung puleng umuru'na anak kuatanna indo'e biasa tu syukuran. Makkeda syukuran 7 bulanan, makkeda ki maccera wettang. Jaji anak-anak e pitung esso kekai, ya kode tambai pitung esso. Kenapa 7 hari? 7 taung umuru'na anak-anak e pagguru massempajang. 10 taung umuru'na anak-anak e, barasa ko de nassempajang, Pak. Nadapi 14 na de nassempajang tu, marejji sempajanna tu lettu 21 essona. Lettu 21 taung umuru'na. Tambai pitung esso. Berarti 21 tahun. Iya ko nadapi 21 taung, tambai pitung esso. Suroni mabbaine ko. Anu tambai 7 taung. Suro mabbaine. Iya ko tambai si 7 taung, okoni tu irita. Iya ko de nasogi ko nadapi 43 taung umuru'na tauwe, toli makkua meni tu layaseng. Toli makkua meni tu, rata dia tu. Iya ko sogi okko sebelum nadapi 43, berarti madeceng matterre tu. Tadi mopa berusaha, tapi makanya tu ulama makkeda, iya nadapini 43 taung, na de namusogi, ita jale, toli makkua meni tu. Rata dia tu. Tambai si 7 taung, rewano lo kampung e ko sompa ko, rewano. Aja namonro ko sompa na aja tena na lino ladde mulallu, rewano ko nadapi nero. 50 ni taung ro. 50 ni taung e. Iya ko natambai 7 taung pa, 57 taung, iya ko tuo pitu taung malampe sunge metto. Iya, istilahna, malampe sunge na jelengi. Makanya Nabitta makkeda, "Likulli syai'in sabi wa sabi mati baina sittina wa sab'in." Itu sudah dihitung ulama. Dan di sinilah kitab hikmah menjelaskan semua. Makkeda, kenapa tujuh, Pak? Anggota sujud itu tujuh. Dalam satu hari itu tujuh, dalam satu pekan itu 7 hari. Langit pitu susu, tanah pitu susu. Kemudian tawaf itu tujuh putaran. Sa'i juga demikian. Kenapa ini yang ketujuh? Ini ko de nabuka itu rasanya. Makanya orang tua dulu itu paham betul ini. Makanya engka tu napake tu makkeda ko engka dina pitu-pitu. Biasa ya, ta? Nomor dina pitu-pitu. Nasa, wah, kendo di. De nasalaiki di ko kamu ya manessani. Itu nasalai ko kamu pi murekko itu. Sebenarnya angka 7 itu ada hikmahnya. Itu angka pilihan dari Allah. Itu nasabara, Pak. Itu angka 7. Ulul azmi. Kemudian juga nabi yang istimewa itu dan rasul. Makanya memang ya ko dipelajari itu. Saya pernah mempelajari khusus itu angka 7. Jadi nasala tu, ya tu gi makan itu kaja berarti nama apa sih rasa mattuju-tuju. Wah, napa bicara kita, tapi sebenarnya ulama yang kasih. Namun di bepa togi atau pandai tahu. Saya telusuri itu, siapa yang memasukkan Islam ke Nusantara tahun 1600 sampai tahun 1800. Itu gelombang pertama dibawa oleh Al-Kathir. Al-Kathir itu adalah suku, umatnya Rasulullah, termasuk cucunya Nabi. Itu dari Hadramaut, dari Lembah Siak. Itu masuk ke Nusantara. Makanya masuk ke Nusantara, itulah yang membawa Islam pertama, mengislamkan raja-raja, termasuk Pangeran Diponegoro itu sampai beberapa ulama, Datuk ri Bandang, Datuk ini semua itu. Itu semua ulama, gurunya. Itu ampai aseng-asengnya, Pak, itu sebenarnya bahasa Arab. Nama-nama itu bahasa Arab. Cuma dia ini, namu tu beppai di bahasa Arab to. Cuma lilata di Ogi, makaddo jadi lesse. Makkedai suwella, dari kata subhanallah. Makkedai apang dari kata afwan. Itu bahasa Arab. Itu mabela, kan diri salah. Age koi makkedaki katiri salah, padahal kalau menurut gurutta, itu bukan katiri salah, di situ al-katiri as-salah. Itu. Iya. Itu al-katiri, katiri mandi itu al-katiri min din. Makanya katiri itu bukan bahasa Bugis. Apa de itu gaga ko kamus bahasa Bugis itu katiri. Magi nengka katiri. Katiri itu nama suku. Pada di makkeda Ogi. Ogi Rappang, Ogi Sidenreng, Ogi Manra, Ogi Wake. Itu mengatakan Al-Katiri itu kan suku Arab. Itu nanti yang terbagi lima, kemudian terbagi 12. Itu dari Lembah Siak. Makanya dia pakai Al-Katiri, bahwa Al-Katiri inilah yang membawa ini. Makanya Burongko itu dari kata barakah. Suwella dari kata subhanallah. Itu kan begitu. Iya, cuma ini kan mau lilata makaddo, let's say mana nih, katiri salah. Padahal sebenarnya al-katiri sholat. Katiri mandi, al-katiri min din. Kan begitu, engka tu paso. Disebut paso itu dari kata fasalli li rabbika wanhar. Makanya dia macaca. Itu ampai timpa lajana bola Ogi, tellu tingkat tu. Islam, iman, dan ihsan. Kemudian masih tiga, kemudian nangka birinna. Macaca, makanya lima-lima tu. Makanya bola lima-lima, karena itu lima waktu sholat. Anak addenna tu tetap ganjil. Itu ulama semua yang tetapkan itu. Cuma ini yang reba mani. Burongko, burongko, de gaga. Iyana tu nakkeda gurutta, engka metto maknana tu, nasaba iya ko walli tu malengi de nacidimi maknana, makkeda burongko, barakku mato doko. Iya. Iyana tu, makkeda magi na baranna na doko, mega apa tu tau burongko, na parikatong inappa made. Na parikompe-kompe, inappa na subu tania runna. Makkeda gurutta de, itu sebenarnya itu, makanya modelnya itu kan segitiga. Paso itu kan runcing. Makanya itu ujung masjid. Coppo'na masigi. Makanya dia mengatakan, "Fasalli li rabbika wanhar." Itu kan bicara oke, Pak. Cuma ini makkokkoe dena. Yang mana, men? Itu. Oh, tu warra, naruba tu warra, warra. Magi nang kedua, engka makkeda warra, engka makkeda berra. Iya ko namporengi makkeda berra, iya ko melo inasi makkeda warra. Sisala tu. Makanya ko mappabotting ina manu te namporeng tu warra. Makkeda berra dari kata birrul walidain. Iya ko makkeda mennan manasi makkeda warra dari kata wara. Itu dia pakai. Sebenarnya itu jadi cuma ini dia yang biasa men. Nanti saya, oh, ternyata dari sini. Kok itu malah simbol-simbol mana, Pak? De gaga makanya. Cuma sekarang orang beda. Itu sokko itu kan apa? Magi nangka macella, engka maridi, engka mapute, engka mabolong. Makkedaki musyrik. Musyrik memang nasaba sanro na male. Ya sanro na pabbentuk buaya, na soro mino saloe. Ini jadi masalah. Padahal itu sumber. Ya, eppae kan aga? Api, angin, wae, sibawa tanah. Iyaro. Ya, sipa'na api tettong, angingnge roko, wae suju, tanah tudang. Ya, ko tettong makkeda lipu, roko makkeda ha, suju nakkeda mim, tudang nakkeda dal, makkeda okina Ahmad. Itulah Nuru Muhammad, ya mato tu sempajang. Mato. Itu kali. Makanya naseng ero angingnge maridi, padahal ero kan mitahi, kenapa warnana angingnge, tapi makanya maridi. Jadi, okko itu sitongenna, Pak. Makanya, dia ko nakaji dia itu sisabu-sabu mana tuh. Appancajiang kan polokki, polokki api, pancaji, polokki wae, polokki angin, polokki tanah. Massiddi, mancaji to watakkale. Makkeda mapi de gaga pinna, Pak Ustaz, de metona, Pak, massiddi tapi acaini gare tanah mapella lele. Amakiro. Tadi ko malli ki tello, malli tarigu, malli balube, nappa malli golla kassi, nappa tabalender, mancaji roti. Tadde tu gollana. Pak manyatu, begitu juga tubuh. Iyana tu nakkeda empat unsur. Iya matutu. Af'alna Allah. Iya matutu. Jadi, iya ko Ahmad. Ulue mim, aroe ha, pinggule mim, ajewe dal, makero kina Muhammad. Iya tu nakkeda Muhammad massempajang, Ahmad sempajang, napabbicarogi, pattareka, napattarekakan ro naseng alena pada, namuni dia tarekakan, Pak. Yang penting pahami. Iya nanti apa dia tu subuh ibu kapan disseng makkeda makkoe. Nabiasa manamo narampe gurutta. Nah, iyanaro nattarekakan tai riolo, sorong apa kaci gere reppa mani. Tapi pole mattareka, de nasempajang. Jadi masalah. Ini penting saya wasiatkan. Makanya itulah kehidupan-kehidupan ulama kita dulu itu bagaimana Islam itu supaya bisa dimaknai. Jadi iyaro anrewe nanrewe, mancaji paddoang. Karena memang Rasulullah begitu, Pak. Namo asanna bangkung nengka to. Makanya ada itu Zulfikar. Itu kan nama parang. Ya, kong kata Zulfikar, kono sana situ mana bangkung ya. Asa bangkung ya itu. Iya, asa bangkung. Koto mani ro runtu penjelasan gurutta makkeda hati-hati memberi nama, aja na mega ladde. Aja na gangka tellu aseng mulai minana baru-baru batu sifat nama tu. Maderri pammulana makanja, tanah-tanah betta. Cappana betta ladde. Katutu nama kota, sabara cappana. Makkeda gurutta aja na mega ladde aseng mulai. Iya ko dua lappai, maderri tu dua sipa'na, sipa'na de nengka de lalada, iya ko tallu itu, maderri tu baru-baru. Pun ro penjelasan guru, tena sengi makkokko apa de na tallu. Ngerti apa? Kemana? Ciddi anak na pasang menala. Menurut tona maderri nenena de napa, namo sengi makkokko apa de toni. Makanya nama-nama sahabat itu kan nama-nama ulama itu muncul. Abdurrahman. Muncul mi. Jadi, yo pui, oh, Siti Muhammad Al-Fatih, oh, lampe kota. Oh, nalamane cappa, napa, magi melo i makanja asenna, naseng, no ita yo ko Facebook, naseng, oh, gitu no ko internet. Makanja asenna lettu ko cappa ni, anu, pasigaru-garu ni. Oh, ya, anakna matu. Makanya, pura si makanja sipa'na no salah si. Iya, rasanya ternyata mempengaruhi. Termasuk tu ya, biasa bapak, termasuk rahmatullah, hidayatullah, hati-hati mengambil nama ini. Makanya gurutta, ya, mana tu nak, terbetang anakku, Pak. Enang kata na hidayatullah sana makhluk tu. Enang katullana. Pada mitu ko bati, pada ko kang, tujuan. Nengka makkunrai nengka wati, asenna tu pananakeng. Sukmawati, Rahmawati, Fatmawati, Wati, pacicir maneng itu. Ya nengka wani, nengka wati, asenna bainena sabbara mani, nongko nengka mati. Makutiha. Jadi, na ramitiro sipa matujuro. De na maja, tapi iya ko nappunnai iyaro taepa, nawedding iyala punggawa tu, makkeda gurutta ale kepala desa. Ko nengka makkunrai nengka wati, asenna nulle mala dua periode to, Pak, de naparenta maneng ta itu. Makkotiha. De nani patunduk, tapi dia bisa menundukkan orang. Makkotiha. Taita-tita ni gare ko engka bali bolata nengka wati asenna kana maga. Itu, apa mega ni uruntu ina makkuai ha. Itu, iya lakkai na ri to na, na me mate lakkai na maga, mamakoni. Itu jadi makanya itu kayak makanya nengka wati asenna capa na baine ta 3 kilo ro ni aja na tabetta. Sabar bawang. Itu, jadi itu ulama kita dari dulu itu. Kemudian, anak-anak aja ta, istilahnya, setiap massumbang kita pasti curang. Tanyakan. Ini rulang kita dia cek ini tanya Pak Dogan atau motor. Doa orang dia menyebabkan kita bisa melihat semua itu hal seperti itu. Ya, terus terang mau Bapak. Kene tania paddoangenna gurutta, paddoangenna tomatoa degaga. Saya hanya mengambil berkah dari situ. Pak tomatoa itu nonton. Maka tanrena pengabdian tello ko tomatoa, begitu juga Allah akan membalas keberkahan untuk kita. Tapi maka bagi kita susah tomatoa, makkutu pamala namati. Dan itu siwala. Ya kan, karena anak berani lellung tomatoanna, kita mati ko dia anak, apa siwala tu Puang Allah Ta'ala, katona namati ko lellung. Makkutu. Hadis saya itu, Pak. Jadi aja, tapakanjaki bateta mani tomatoatta, insya Allah Puang Allah Ta'ala pabukkaranni barakka. Iya, kutu itu nataro Puang Allah Ta'ala barakka sitongan. Jika dua orang tua. Saya kira ini penting yang saya sampaikan, Bapak Ibu sekalian. Yang paling pokok, upasangi, tapakanjaki, tellu mitu gaga, Pak, ku lalenna tutungan, ku nulle pannennungeng, insya Allah malomo kehidupan. Istighfar, siba salawat, siba tapalappari ati. Ini. Ini loh, istighfar manessa lettu. Sebab tette Puang Allah Ta'ala. Salawat tette tu lettu. Sebab Nabitta. Kemudian palappari atitta. Aja tu masusah. Dia na malappa ati, dia na gaga tau manu, insya Allah. Surugana Nabi lo itu. Apa namo tu de istighfar, namo ega salawat, tapi lima pangewangi bali bola tu lima susah to. Apa cibi tunrongi yonroi lino. Memang kata tu disisala, cedde-cedde sisala, macibi onrong nonroi itu. Pak, mega metto to makkoro, Pak. Matanre meti bata-batana. Cuma makanya makkeda gurutta ko engka tau tuli masussa, Pak, peneddinna suro pegai baca surah Al-Kautsar. Inna a'tainakal kautsar. Ya, ko tania iyaro, yaitu raditu billahi rabba wa bil islami dina wa Muhammadin nabiyya wa rasula. Itu. Supaya warungangi hawa pole suruga tama kuatina. Iya moro tapannennung, insyaallah. Iya, di tau pacecerengngi, iyaro tapake. Iya. Pak, pada lagi itu lasanna tae, Pak, engka tau pacecereng. Makanya makkokko engka tau makkutana, makkeda, "Kega amala kaminang makessing?" Makkeda, "Kega kusappa kaminang mareddi kujama, iya tu amala kaminang makessing." Apa Nabitta kita ne, "Kega amala kaminang makessing?" Engka tau makkutana, "Kega amala kaminang makessing?" Nabitta makkeda, "Pakanjaki batemu duppai tamumu." Engka si pole naseng, "Kega amala kaminang makessing?" Makkeda Nabitta, "Pakanjaki akhlakmu lokko benemu." Engka si tau pole, "Kega amala kaminang makessing?" Makkeda Nabitta, "Sempajangko tepat waktu." Engka si pole, "Kega amala kaminang makessing?" Makkeda, "Jangan tinggalkan sholat subuh." Magi na mega ladde, "Kega amala kaminang makessing?" Pada lihat jawabanna, oh, ternyata nissa Nabitta kada, oh, paccecereng ko bainena. Iyana nakodai kada pakanjaki akhlakmu lokko bainena. Jadi kesimpulan saya sampai ini mengatakan, de, kega amala kaminang makessing, tasappai kega kaminang makessing kita, aga-aga tajama. Ya, ko engka tau masabar, aja tanggal. Amalan yang paling baik adalah datang ke masjid sholat berjamaah. Tette imangnge najama itu. Engka ga imang de nalo masjid mabbere jama. Kan begitu. Makanya kega amal kaminang makessing ko tau paccecereng, menahan emosi. Karena itu akan kita latah kadang. Aja macai. Engka tau pada itu nak macai. Sabara. Tapi sini na tau de na noko mana. Di situ. Engka tau apa tu? Engka tu tau pananakan, tapi makanja akhlakna ko benena keluargana. Jadi memang amal yang paling adalah mana yang paling berat kita lakukan. Itu yang paling bagus. Jadi, tapahamanni, tasappamanni, makkeda, "Iya, munro lasakku." Nah, iya naro. Tapi yakin, itu gaga tau de dosa. Engka betul biasa dosa langganan, Pak. Pura ditobakan najama. Nabitta makkeda, tidak ada satu orang yang beriman kecuali dia memiliki dosa yang dia tobatkan dan dia kerjakan terus-menerus hingga dia tobatkan kembali. Jadi makkitu. Namo imam, namo ustaz. Aja takkeda, tentang kada salangkana, pura astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Wah, iya nako jama. Toba kamu toba, sisenengenna dua ngaso. Nah, bau situ nas, astagfirullah, astagfirullah, iya biasa dosa langkana. Iya, engka betul itu. Jadi aja takkeda, iya itu nakkeda, rewa ilo ko sipa aslina. Nah, iya itu biasa dosa langkana. Saya kira cukup sekian, akhirul kalam. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bapak Ibu sekalian, mari kita sejenak berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, wabil khusus kepada alena almarhumah Isana. Ila hadratin Nabi Mustafa sallallahu ala sayyidina Muhammadin, wa khususan ila arwahi almarhumah Isana. Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم اغفر لها وارحمها. فيها وفاء. Ya Allah, ya Aziz, ya Ghafur, kepada almarhumah, ya Allah, luaskanlah kuburnya dengan nur cahaya-Mu, ya Allah. Ampunilah segala dosa dan kehilapannya, ya Allah. Lipatgandakanlah amalan kebajikannya, ya Allah. Jadikanlah kuburannya sebagian dari taman-taman surga-Mu, ya Allah. Jadikanlah amaliyahnya sebagai syafaat di sisi-Nya, ya Allah. Dan pertemukan ia dan seluruh keluarganya kelak di dalam surga, ya Allah. Kumpulkan ia bersama orang-orang yang Kau rahmati, ya Allah. Berikanlah ia naungan di mana tempat tidak ada naungan di sisi-Mu, ya Allah. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم مغفرتك أوسع من ذنوبنا ورحمتك أرجى عندنا من عملنا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين. ببركة الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله. الحمد لله رب العالمين. إياك نعبد وإياك نستعين. صراط الذين أنعمت عليهم. آمين، آمين يا رب العالمين. آخر كلام، والله الموفق إلى أقوم الطريق. نصر من الله وفتح قريب وبشر المؤمنين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hadirin jamaah takziah yang insya Allah kita semua dirahmati Allah. Demikianlah tadi pembacaan doa sekaligus dengan hikmah takziah yang disampaikan oleh guru kita, Bapak Ustadz Muhammad Yusuf, S.Sos.I., M.A. Dan mewakili keluarga besar almarhumah Isana mengucapkan banyak-banyak terima kasih kepada seluruh jemaah yang hadir pada malam hari ini, terkhusus lao ri alena to malebbitta Pak Ustadz yang hadir di tempat kita ini untuk membawakan hikmah. Permohonan maaf apabila dalam pelaksanaan acara ini terdapat kesalahan. Dan marilah kita menutup acara ini dengan bersama-sama membaca hamdalah. Alhamdulillahirabbil alamin. Sekian, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jolo.